Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Ce̱tkɛ mi cɛ jɛ cia jɛ liŋ, wä kɔn kɛ lɛr in dɔ̱diɛn mi jɔɔc jɛ ɣöö bä pay tuɔɔk ci dhɔl kurɛ kɛ kiɛ ŋuɛ̈tni kurɛ kɛ tin jɔɔc jɛ la kuet kɛ kurɛ kä Gambɛl. Ca jɔɔc ɣöö ci riɛk wä tuɔɔk dup mɛ wä kɛ gua̱a̱th kurɛ kä mɛni, la ŋuɛ̈tni Nuääri tin jɔɔc jɛ jiɛn kä Nuäär zone kiɛ dhɔl Nuääri, lo kɛ kurɛ wä kɛn kuet kä Any kä Majaŋgɛr zone. Ci riɛk mɛ cɛ wä tuɔɔk dee duɔp, ci bathdiɛn cɛ wä yak dee duɔp, but thilɛ riɛk ci cikɛ kɛn kɛ diaal, thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk kamdiɛn. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ thilɛ yiëë ram mi ci dueer thi̱n kä jɛn bath ŋuɛ̈tni duel kɔr ŋuɛ̈tni kurɛ kä. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱rä bi jɛ mat kɛ gat muɔɔr ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rä bi jɛ share kɔ ba jɛ liŋ ɛn i̱ diaal tin jɔɔc jɛ kui̱c platform kɔ ba ŋa̱c jɛ kɛn. Bia te mal guath ti yɛn thi̱n. Ɛn ciao.